Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт бӕрӕг кӕны республикӕйы социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ. Фыццаджыдӕр федта Национ музейы арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ныртӕккӕ уым аразынц музейы уӕлӕмхасӕн корпус. Иннӕ бӕстыхӕйттӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ифтонггонд цӕуынц. Тускъаты Таймураз ма федта Дзӕуджыхъӕу ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм микрорайонты цы ног скъолатӕ аразынц, уыдон. Ӕртындыккӕгӕм микрорайоны арӕзтадон куыстыты нырма ныр райдыдтой. Ныртӕккӕ сӕрмагонд фӕз цӕттӕ кӕнынц арӕзтадмӕ. Ӕдӕппӕтӕй объект апарахат уыдзӕн дыууӕ гектарыл. Ахуыргӕнӕндоны бынат уыдзӕн 500 скъоладзауӕн. Ахӕм скъола ма аразынц ӕстдӕсӕм микрорайоны дӕр. Объект арӕзт фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Нудӕсӕм микрорайоны цы ног скъола фӕзынд, уым та цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Бынат дзы уыдзӕн 1100 сывӕллонӕн. Дарддӕр республикӕйы хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта Уналы ӕмӕ Фыййагдоны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕны рекультиваци. Национ проекты фӕлгӕты куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Проводим работы. Ныртӕккӕ Фиагдоны хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕны цӕуынц рекультивацион куыстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сын ацы аз радих кодтой 240 милуан сомы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц июнӕй нырмӕ. Цӕуынц, цы сӕрмагонд пълан снысан кодтам, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ аразӕм хъӕугӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй дон фӕстӕмӕ тоннелы уылты цӕуа. Быронӕй куы ссыгъдӕг кӕнӕм фӕзуат, уӕд дзы байтаудзыстӕм мӕр, ныссадздзыстӕм дзы къудзитӕ.